Kardom kadokoi pan समय election में के दो एडलो result समय क्लैंग पॉन एडलो नीली सबो अपोर का दूरी पे ना join सी अपोर टेंग बनाली तुम थिंग नो वान दिख एडलो समय नानी तुम already आर्जू पॉन लोंग एडलो का दो कवे ला लोंग पोस्ट में BJP सी हाइथॉर लो कि हाई समय लीड बिग आन चुपो दुंदे पिन लांग इली तुम को आनी निंग चे थे लो डिफू LAC लोंग समय आखि हाई जे कथार सी हाई वेगजी पुलो अठे आलांग ली इनु टेक्स्ट में टेक्सर Amat si pen ana support doji pulo. Sitame non itu ma result heglong log api bangke niso terang pi alang ni si hide lo. Kya istame high par peak 49,740 votes abad dolang. Ini tum jong sila IS retired jaya kathar ben pangbarlo pulo tangte. Amat si penan APHLC tum same aning duglo laben ke alang li bhan same penan tum bangke aning chethe alang li bangke Diphu LAC pen bangke high vegji pulo. Tasi ning duk stame tum Ningdu kali abelo ki hai kire mangke do bombo lasi nilhin ben samela long pho bang pho atumban same congratulation pajirlo lapenge nili ning thelo alalitum ke claim nang ji vek ason an same claim pon pupusi nili ning thelo lapenge kado kawe Karbi Anglong ratum phan an same isi vetmen si kang hon stame mate pangri pon pupusi nili ning thelo BJP atum nona duhu ilitum langlo pulutang te isi jadu pen ason si Cipai lama pu ate Assam long chot kali ili tum West Bengal long sitame aprang 15 years ni dolo hadak sami TMC tum si dobom sitame non bangke BJP tum si Haithor lo mate Lotus pudum phul si papu plan lo pudum phul pu bangke lage Asami salam thai je mene Karbi alam menge Pindong pune pine ho Pindong Amir pune pine nili same chini ne delo sitame ajala chethan same Lotus lo Pindong lo la benke pudum phul lo papu plan lo hadak West Bengal long sitame Assam men kadoga vipen bangke 126 seats to halaso penang bong 81 ke already high edlo nili bang so video selam bom hut bangke la bangke inud put hot leading dam bom lang high pon bom lang BJP tum la pen ke high vek bo nili ke matha teng pen plotang te la bangke kaprek bangke lage abelo itum chethana thai velo nani 2021 la soni anvelo central guwahati pen kunki chodori pan samay ko ani ningche thelo alang ni samay high chipustame alang ni ta high headed lo la pen ke anong che thang klong gorov gogoi jorhat pen sialang ni same thudun lo alang ni same Remtan lo lason thak si penang an ke kaprek a political party pen same rem lab lo laben ke BJP tumsi ki hai bang ke omunak lo Kerela lamjong sili tum che thalo plutang ti hada ke 140 seats to 140 seats pen alang li tum bang ke Indian National Congress tum bang ke 63 seats pensialang tumang che pahay pondelo lapenge kaprek tumangke sab te thaglo hala tumangke lage Remtan lo Puducherry lo mangke 30 seats do hala bangso 30 seats pen 11 seats ke che palong tumangke lage AINRC a party tumsi che palong pono alani tumsi hadelo kaprek ke nane 5432 la anvelo Tamilnadu long mangke 234 seats do hala bangso 234 seats mangke already nili bangso video ka selam hut bangke 95 seats ke high pon elo alang litum si majority lo alang litum si ki high pon ki ong la ben ke do thulang bang krihini bang ke alang litum si leading bom lang la ben ke high vek alang litum si tame West Bengal alam jong si litum che than lo bulotang te mangu haji kadokave pen ke 294 seats do ate constituency assembly do hala so ang bong pen 176 bangke BJP tumsi Haithor lo labenge non nili bangso video selamom hut bangke 32 ke leading bom lo labenge alang jom same like ki haji chance pik lo labenge Trinamool Congress mate AITC alang to bangke 61 vet ki haipon labenge do thalang bang crane nerke bangke leading bom lang stame BJP long bangke un elo nili ke matha teng ben plutang de hada ke non bangke BJP a sarkar si West Bengal long stame bangpo nali tum same chini lo Mamta Banerjee alangli ingtang kring ben si hadak West Bengal long stame che song mom lo kai ke che pahai ji phana alangli stame pregjam bidi te war lo claim lo stame non iri to ma Prime Minister Narendra Modi hadak jhalmuri ke chupen ma ke hadak stame Lotus mate pudum phul si papu plan lo halai bangke ang tanalam same tum ethithini chethano non bang iri tum chethana mang Karbi Anglong abirda lage nali tum kadoga visa michini lo di long pho bangke hai lab lo kadoga vista me iri tum langnam nang la Diphu LAC ben
niso terang pi alang libang ke 90,866 a vote anlong lo jaya kathar che phudun dege lege 49,740 dolang alang li 49,740 a vote pen se chipai de lo lapuna de tom is rita jaya kathar alang li phanjong silang lo plutang te alang libang ke 41,126 vet kilo lasi e beng an stame half an stame le dun de lasi manghu hak elitom manghu meme athe elitom bang ki matha dame to remdet stame la an chehelo re regime busilitum ki matha stame non ma ke chehelo pigalang tumang bong ko piko sone nili stame chini ne delo sabe nili bang expectation da mate ning the dam mangela sono is rita jay kathar ke highway ji busining ke che thelo laben ke nili asabo ning ko do nili nali tum phan same chi pature stamia leve nili la jai kathar keremben bange asabo ning duk sitame dolo athe alang li stame inu thek seraba alang li lok charlie punon laben ke alang li asai ke klem tang ajong siltum langnam lablo plotang te alang li stame inu thek serabang poile tum lakhame lasi thek serabang phan bangke ili tum same mesana hi nat ili tum same papa klem long nangji mate khaya farman stame papa claim long nangji mane inud alidar stame papa man unangji polo stame une delo thana velo isi tum ning thependo nang non ki haido ni so terang pe alangli sitame kado ka be aral phan lapeng swalo tum phan stame mesen bensi japon pos posinili ning thelo laben ke haura khara lamjong silitum te thano plutang te lage kado ka visame chini lo lun sing teron si alangli si high vek popu election do de angko ben stame eritum kadoga wisame matha theklo labang ke eritum alangli si haji pusilitum kadoga wisame ningi thedolo labang ke high same hailo 1,06,229 of votes longlo labang ke hapunat Indian National Congressman Sanjib Teron phanjong silitum langlo protangte 28,123 labang ke APHLC sarkri rong phar phanjong silanglo protangte 14,659 well lasi lapuna INC matela Congress pe jong sili tumpang bardam lo plutang te Congress bang ke second si bang julo haura ghat bang ke laben ke kwan bin sik hailo plutang te 78,106 a vote pen si alang li bang ke che pai pano la an ke ong a vote nali tum same matha tha kwani difference that lasi mahu me alang tum lan votes ke long ke ong bang eli tum remji pu bangeri tum same kado ko beta matha lo di akaprega party ke remde thai ji pu ke tum election cheng ko ben same chini lo same la ana wood alang li longji pu bangke hala same tum bangke matha the det ta hai ji same non bang alang li long lo la bang alang li phan same ne li ning thedam lo alang li mesen ben la kado gawe Karbi Anglong rat phan mesen pen alang li same lang pon po la pen ke kado gawe phan same kanghon stame pache tang pa me pu pusin li ning thelo rongkhang LEC lamjong silitum che thalo plotang te hadak same la son tholo ilitum ning ke thedam ke ilitum a CM tuliram rongkhang alang li si hai vekji pusilitum ning ke thedolo laben ke hai stame hai veklo alang li kado gawe pen ke 83,248 a votes an long lo laben ke alang li che pai pon ke 60,243 a votes men se alang li che pai de lo hadak second kidun ke lage Augustine inghi alang li bang ke 23,005 ana vote si alang li bang ke long chot lo laben ke amri long sta mere tum ning che the do keching siang ko bikram hansi si hai ji bon bo ili tum ning che the lo sta me hadak bang ke alang li same haidun de lo hadak sta me idi habe teron si alang li chipai pon lo 50,273 a vote long lo laben ke alang li 23,910 a votes when si alang li bang ke chipai pon de lo lapunat bikram hanse panjong silitum langlo protangte 26,363 a vote si long chalo lalo protangte 50% an bang ke so se chadlo bokajan jong silitum langlo protangte hadak stame rasono surjorong paralang li bang ke 69,851 a votes long no laben ke Indian National Congress alang li rotoning ti alang li bang ke 52,385 resida bang ke an difference here ke kalilo 17,466 amvoda joini si surjorong phar bang ke haidelo lalo lasi politics ke isia game pu tum se me dolo adhe tumang ke game kali pu tum se me dolo same perthelo mage ke hai kere mang ke dovek po same
men mageli tum same ning oi ning duk dokokta thek athe leaders tum same kwane chipaduk lo do de sang se alani tum same campaign nam lo chipaduk lo same athe bangke long le dera son no same never give up ho athe bangke tum kado ko same chini lo de give up nang ne itum bor ipon bom nang chi e prang ke bang jilang apor do piglang la pen ke tum han a chance same do piglang laban ke ili tum jong siang ko che thanam thu ong pulotang te alla mang ke do thu ong po eri tum hola a issue ken bon jong sil tum lang lo pulotang te eri tum APHLC tum han pahai ason te messenger bolopu ke matha meme ason sa me to a the ala ni tum mang ke article 244 e man se RDN pondo laben ke di me thang a khai me thang along ri phan cherai kom nang ji pu pen dang lok for example di 6 jul hai pang tang nang ji pu pen dang lok si alang to mang ke issue and pon si rong arat phan same than lo same kopi ko sone lai bang ke rong arat tum same aning hang oi de thailo article 244 is same aning hang oi de thailo mate kopi ne chini ne dalo lan bang ke kopi ko son dong rem de ne bang ke aning hang oi de po si vote bang ke jok ji de thailo la bang ke do thulang na ne di 6 jul hai tamil an important weather ni pide ratu bangke matha nili bang chini ne dalo an ke stame rem det ateng lo pulutang te lason ma pusi matha lo nili bangke non kenang ji ke lage only development di ratu bangke development si non marke kenang sot pu sike matha do thailo mene la si hala same no ne lo athe ri tom non Karbi Anglong stame chingthur u bangke kalilang ri tom development bangke kenang solang development ko som si wan ji ma pulutang te corruption bangke avede nang ji stame non along pa along ke tom hope hol ka ju ponol ti corruption seme de kokriti la si hai bangke non leaders to bangke la son bangke matha thide nang po alai to bangke junior league lem ponang po chonang po sabsu sa pe chonang po sitame rat phan pale lipin la son bangke claim kride nang po la bangke di Karbi Anglong si ke plak mane la bang claim ke denang po ko mane ke APHLC a worker pinang mahala phan bang ke lata people son bang ke claim ke denang po un an bang ke pinang po la ben ke alai tum same hala pilo plotang te ningkang sam seme do po opposition party tum same ningkang sam do po jong si pipe chiki ke munita hokhe plotang te an su se si alang tum same sentiment po la se ni ningkang ma ke la son lo madule hai sitame kado kabe Karbi Anglong ar rat man an ke kang hon sam isi venang po ki pi ke paje rason do an same pi dang po lalu potang te la an su se si non leaders tum man same support po la bengala ni tum kerem ji bang ke chance ke avelo alang tum jong si ke claim me sen lo potang te mo sitame munito ma ning arlo bang ke do po alang ni tum ali do thaiji ave thaiji jong si alang ni tum junior li pen claim lo plutang de sitame munit to maning arlo bangke alang ni tum ke claim ke da mission lo plutang te la bangke tingni unilo morning do thulang election ke morning po bon nili ke matha tengte la MEC election bangke council election bangke la se hala suhut bang puthod iri tum election a birta samil tum che than thulang hala su same during tang lap thai ji same iri tum un an ke iri tum che khang nang la hai ko son lo kache bhong tap tho kache theng tap tho kache plung tap tho hala son ma ge tum claiming nang ne dolang ele tum council elections tame si kenang sot athela ge me thang local di ele tum Karbi Anglong arat atuma phansi ki panong pilo bangso council ke la si e tumang mesen abang phu phan le tum invite do na thek ser abang phu phan son thek ser abang lo plotang de program kisung hu same alang tum mesen atowar se menang paklang pon thek po pon le tum bangso video lo mang che thanam chodai puthot che tong tunang ka pre video lo do me thak mai kar do